Jara jara wngma tang khlai. Hai ta khlai je. Haino hai lamsok phiro norok jotono no, eko ani tini ni kwtal video o. Ta khe sal thang tongkha. Sari gwngai tongkha ta hinkhe ta hati khaina thangnai chwng. Sikok hai khe na tongo. Hinkhe, ha? Hinkhe tabuk khe ang to ready wngbai khe bo ready wngbai, hinkhe bo ready wngbai khe thanglasinai tabuk chwng. Bo ready wngbai khe thanglasinai ta. Thangnai hinwi pai pelaima se, mai chalainani hinwi mai se tonglaikha hinkhe ba tak salainai. Tungphla hinwi yang sat saka sarapsa tongwi thang hinwi phailaimani. Hinkhe tang nokhorlaisinai. Ani personally. Hinkhe thanglaisinai tabuk. Chwng kwnwi. Hinkhe tabuk bazar thana swkang eko jaga o nok eko bo parlour o mokol bori phujaknai, bo bo phujaknai, ang bo phujaknai hinkhe mokol bori phujak bai tarpore hati khaina thangnai. Khe nai tongdi norokno ang phunukgano. Khe no tabuk thangnani. Ang rw kwrwi kha. Aswk bang khe mano. Khe bwswk tongo abo haiya. Thangwi tonglaio ta khe mokol bori phujaknani. Musuk se kotorma chini bwskango. Mokol bori phujaknai hinwi phaima se parlour se bondo. O parlour khainani bwsai thwijak hinwi sajak se malik chwngno hinkhe 20 din hai rok wngkhana hinwi sao ta hinkhe paikhana hinwi tongo ta se ta se khulukya kho. Hinkhe ta khe thangwi tongo hati khainani. Kisa hinkhe lengo. Hati khaima jaga sokpaikha ta khe. Hachuk nalai khe chwng o jaga 60 taka. Kwbangma. Kwthwng khe bwswk sa? Tiffin pai tonglaio oro chajaknai. Tungphla suka o mayo, ani mwkhang chwng sai tong su kolom tini. Tabuk nogo hapai jora hati khainai. Ko hati bag twlangjak liya, yago sti phainani hinkhe ba yak yok bai suka. Nainai de ang phunukgani tam tam paite hikha. Omo thakung se paite hikha, hinkhe alu, hinkhe omo khe mikhumu sok, hinkhe oro khe muya wathwi bai wandal. Hinkhe o jaga khe chajaknai paite thwimani tiffin. Eko chicken tamjani pogwi thaka bumo. Hinkhe oro khe moso bajar. Aro sora kisa muya bai chana hinwi phaimani. Hinkhe oro khe thaichuk kumun paite hele. Omo 60 taka. Omo se, omo se kisa se. Aswk paite haio. Tei kunu paijakya. Tungphla suka hinkhe tabuk change khaigra nari. Khe thaiya rok soklainani. Oko tailam, watwi wana sini tailam soi kwlang swkang khe tep tungphla kha ta. Room hinkhe taisa aro ani gana tongnai rok mamung songwi tongo. Hinkhe ba tep tungphla kha ta. Hinkhe tabuk chajaknai paite phaimani nok bisingo ta asugwi chai manani abo kwrwi kha. Tungphlamani bagwi saka thang chalaiya nok bisingo to chai man glak. Ani bagwi ne tabuk chajaknai paite phaimani thaichuk bai o tiffin omono saka thang chainai. Aswk khe tungkha ba. Saka o kisa nobar nangwi tongnai jera na. Room o kisa nobar phaiya. O tailam kisa tei bwswk nobar phainai ba. Chagra na tabuk mo. Omo khe moso bajar. Omo khe tamo chicken, chicken tamjani phuwa bumung se pogwi thangkha. Kebo saijaman comment khai sadi kisa. Tabuk khe mamui rok songbai kha, mamui songphuru o video khainai hinmani khaisi manliya. Tungphlamani hinkhe bahaino phat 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 chwma songsu hinkhe. Hinkhe ang muya paidi phaimani bai sora paidi phaimani abono songkha bwtwi. Abo simi songsu tei songliya. Hinkhe ta khe mai chanai. Tungphlamani mamui songbai khe hinkhe sat saka o chasuk ma tong graisu. Ta aswk khe tungphla o room bisingo maio. Watwi rok phano ba khe teisa chakhamu. Khe tang mai chagrana. Hinkhe tini ani video jotoni wngsinai tei to kunu khaijak glak hinkhe. Jotono no hor kaham, paithak jotoni nai tongbai jotono no hambai. Tei jara jara ani channel no subscribe khaiya kho hinkhe subscribe khaina di. Tata.